Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Ingdeng phongkep Karbi Lo Karcho Asong Sertalin aningkan laso katalon, laso katalon pini ke ingdeng hini arni kechoklo, nini arni kechoklo. Lasi nini arni along rat ameipi, laso rat ameipi along mei kachari ponbom, ilitum kachinghon-ai, ning kachethenei abarim Karbi Lo Karcho Asong ameiphu Singkrok kehai. Lapen ke laso amei along abarim konchunbang mate Kasom Kachasom ameiphu Hujit Timung akehai vangrapet Assam Small Scale Corporation a chairman mate Diphu LA constituency MLA mate abarim Karbi Lo Karcho Asong tiripi akonchunbang Bilasing Engleng akehai, Howraghat MLA Dorsing Ronghang akehai, Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker akehai, pen danglok Karbi Anglong Autonomous Council nilong kam nangklem rapet EM mate tirikam ameiphu Surjya Rongphar akehai pen danglok abarim Karbi Lo Karcho Asong ameiphu mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso akehai pen danglok EM Mohonsing Timung akehai, Education EM Richard Tokbi akehai, EM Madhuram Lekthe akehai, EM Rina Terangpi akehai pen danglok, dang nangchetong nangpo Bilimohon Khaklari akehai, lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council nilong kam nangklem rapet MEC akehai, akehai pido-an, Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman akehai, akehai pido-an, lapen ilitum kachinghon-ai, ning kachethenei Karbi Anglong thekser ser abangphu President anong kelong Padma Shri Dhaneswar Ingti akehai pen danglok abarim Karbi Lo Karcho Asong ameiphu mate Karbi Anglong Autonomous Council EM abarim Lunse Timung akehai pen danglok Karbi Lo Karcho Asong ameiphu barim lapen konchunbang abarim lapen kacherapdun abangphu abangpi do-an lapen Sertalin katalon Karbi Lo Karcho Asong laso along nangkedun an Karbi Lo Karcho Asong tiripi along ameiphu Thangsing Timung akehai pen danglok konchunbang Budho Terang akehai pen danglok dunmeiphu chunbang lapen kacherapdun abangphu abangpi kedo-an lapen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong pen kevang Karbi Lo Karcho Asong Regional Committee ama a President Secretary pen chenglok lapen ke Branch a President Secretary pen chenglok kacherapdun abangphu abangpi kedo-an lapen dak pini laso amei along nangkachetongdun epo phurun nepei phurun sarpi sarpo riso ejang kebi kethe kadokave aphanta si Sertalin Karbi Lo Karcho Asong laso katalon along nangdun an aphan neli ningkan neli tini un-epin akardom nangtum aphan pajirlo, kadokave akardom. Non nanglitum lapen Karbi Lo Karcho Asong abarim lapen abarim kedo-an lapen non kachari ponbom abangphu bangphi kedo-an nangtum aphan kachiningri abang ke lapu helo, Mohet Ojit Timung akehai kaningje Karbi Lo Kacharli Asong ke isivet kedo si keme don nanglitum. Neli kachiningri abang ke, lapen neli puji abang ke lapu helo, je Karbi Lo Kacharli Asong abang ke jok a-political party along ta cherapdundedet nangji pusi neli nangtum aphan. Neli Karbi Lo Kacharli Asong atum aphan neli constituency lo, George Timung ke dak Dumai Phone Tiripi along. Ya pini arni anta neli pupe pina neli along nangcherapdun nangji election amei along nangdun pen neliphan vote nangpahai aphan nangklempidun tha pu neli choningri pina nang mata tu. Neli party bingtungte lapen nangtum aphan nangji pu, nangtum vote neli along nangpi pen vote nangcherapdun te neliphan nangpahaidunlo neli pupe. Nangtum ning aklong pen nangcherapdun. Ahirjume nangpidun, lake neli dengpo. Ako dengvekpo. Sita neli nangtum Karbi Lo Kacharli Asong aphan, neliphan election amei along je neliphan vote pi pen pahaivek nangji, Tuliram Ronghang aphan rapdunvek nangji pu nanglitum nang-campaign pidun tha pu neli non anta neli ningjeje pinlang lapen ningje longlelang pusi neli ning aklong pen nangtum aphan kesan bang longlelang. Athe nangtum akam le pilo, Karbi Lo Kacharli Asong ke check and balance. Mane jongsi kechokche pulote nangtum kejongdunji atumlo nangtum Karbi Lo Kacharli Asong ke. Kali ma kalang? Nangtum ke Karbi Lo Kacharli Asong ke, nangtum ke backbone of Karbi society, nangtum ke Karbi atum akhei amoi album lo, kali ma kalang? Lasi nangtum ke bang aphan kejongdunji atum jongsi mane political party along chiripdun ronglo pulote neli puji abang ke chokche don male. Lake heno tangji pusi neli pu. Te nangtum ke kosonsi Lo Kacharli atum aphan aphrang nangthurponji ma? Kosonsi Karbi atum ta ansose Lo Kacharli ahin pen kapaphrang thekji ma? Athe nangtum dak amoto along ta do, khei ingthur lonang, longri pekla lonang pu nangtum amoto lo, kali ma kalang don mane to? Lasi nangtum abang ke, pini abang ke, Karbi Lo Kacharli Asong asonsi nangmande, mane a-political party along hala ta isi a-KSA, mane a-political party hala ta isi a-KSA mande. Lasi lason ke nangmedet nangji pusi neli abang ke kachiningri don mane. Neli Karbi Lo Kacharli Asong along along amei along nang sitame neli isivet kachiningri. Karbi Lo Kacharli Asong isivet le dolo. Chingrumlo, chingrumlo pulote bang jok a-political party kechokche ahormu kejongdun ta, halaso kejongdun pen nangtum ardi dovekpo pusi neli nangtum baidak parsa pen. Nangtum jongsi isivet pulote pini Kasom Kanjasom KSA nangtum isivet dolo pulote, Hemprek ke nangtum orthip non Ojit Timung akai aphan choro jone alangli Hemprek apharman kaita arjap thip. Sita pini nangtum kechokche abang ke alangli pini sakuri pen ta chinggai detlo, school inspector pen ta. Haflong Government College alangli professor abang pen chinggai detlo. Sita pini Hemprek kehang dam pen hero kopi along hang dam pen ingnek choi tiki. Social media along ingnek choi. Lason Karbi atum along kachingnek choi, kipudun tot, kechesorsa, labang ke ington nangpo, lake KSA atum si klem nangpo non. Karbi Anglong along si kachingnek choi. Karbi Anglong along si kachiputot. Neli kai nangji lo. 1986 a-movement ason itum repeat nangnelo, hui nangnelo. Karbi Hemprek kehang pule, Karbi Anglong along si kachechok kachethek. Nelitum laso ahut Karbi Lo Kacharli Asong along, Tiriki along klem rapi konong pi pen Dhiren Rongpi aphan ason. Akereng, kereng, kereng amat. Ingnangchek amat. Pithilo. Lahelo mane je Karbi Anglong kachinghon asin lo mane. Karbi Hemprek kehem pu amat. Karbi EM Amon si kachoboycott. Karbi EM Amon si hem ni kachipi. Karbi EM Amon si kachichok kachitheng. Karbi EM Amon si kachipi khe nangtum theklonglo, don alanglitum. Laso a-culture abangke pavir nangpo. Kachiputhot, kachesorsa, kachoboycott, labangke pavir nangpo lapen ke, nelitum Team Karbi Anglong ke kroikre don mali choboycott ahin ke. Neli jo hem damji, pini CPIML ahem, Jayanta Rongpi ahem neli kedam. Congress PNC ahem neli kedam. ASDC neli chomang kroi ke Chandrakanta ahem kedam. Ete Karbi Karbi ya nai chinghon he, chohumri mete, komat aphansi chohumri po ete kali pa kalang dong mete. Kechokche ahormu nelitum chepekeng nangpo. Nangli kethek ahormu, neliphan nangthan nangpo. Neli kethek ahormu, nangliphan chethan cheroi chenum cheroi nangpo. Chepekeng ke ilitum among jongsi, chesorsa rong, chiputhot rong, chihijim rong, choboycott rong pulote lake ilitum kapephrang dike, ilitum paphrang thekthe pu don mali. Laso culture along chini nangpo. Social media along nelitum along live damse sese. Je Karbi EM Amon kachiputhot, pu lasi peklangji. Media atum ta lasonsi chiposi, ale ale don nanglitum. Nangli ta Karbi, neli ta Karbi lo tangte, abi isi don nanglitum. Kali nanglang don nanglitum. Neli ning dukpik. Athe, Hemprek kehang ingtonte pin. Political party along dunde pin. Lapen election thurthe. Ujit Timung, kejapon Custom Kanjaskom, KSA, KALSA, Karbi Riso Dorbar, Hemprek kehang dam ingtonte pin, aningkanvang, Delhi rongsopi along Hemprek kehang dam. Delhi rongsopi along dharna kedodam, Hemprek along ngetik itum ingtonte, pu asai pen, alangtum aningkanvang kedam along tame, social media along kakham khedun, press media piset piset, pu lahai atum ke Karbi atum ahotur pusi neli pini don mali. Hemprek kehang ahotur. Nanglitum ne ta chela tuno, ahirjume piduno. Pini Ujit Timung akai, alangli election kethurji aphan le alangli Hemprek kehang kali don mali atum. Lasi nangli do tame acherso, neli do tame asapso, chela tu nangpo. Kali nang don mali atum. Lasi don mali atum. Hemprek kehang ke, aphrang aphrang Hemprek kehang thekdun longpiklo. ERO office along, pinpur alo pinangpo. ERO abang receive po. Amu chijeng dampo. Thana along memorandum pinangpo. DC office memorandum pinangpo. SP office memorandum pinangpo. Block office memorandum pinangpo, pinpur alo pinangpo. Latum ke pi Hemprek nangpi thekthe. Thana SP atum Hemprek nangpi thekthe. Thana along pinpur along pinangke Hemprek nangpi thekthe. Nangpi ke central government, state government nangpi thekthe. Nangpi ke komatlo, central government si nangpi, Lok Sabha pen Rajya Sabha alongsi chepe pass nangji don mali. Lasi don mali atum, neli kipuji abang ke, non Karbi Lo Kacharli Asong tame ingtonte pin pen Hemprek kehang atum nangtum cherap putu tu nangji. Lasi awan sai nangji, Hemprek ke nangtum pen nangji pulote latum ke government kachari along kedo abangphu atum alongsi latum Hemprek ke nangpiji. Lasi latum masi chuningri dam nangji. Halatum alongsi latum hang dam nangji. Arloso avepin along, ahem arloso avepin ahem, piso kehang nang kelongle don nanglitum. Arloso kehang nang kelongle. Kali ma don nanglitum. Jongsi Hemprek kehen nangji pulote, neli sorsa se, CPI(ML) aphan memorandum pidamde longji ma longji, longle ke. Government ave ke nangtum ke. Mama government kachari, kipi-un atum ajakong alongsi ilitum ta hangdam nangji, lapen chepime nangji, don longji. Nangpiji amonit atum alongsi ilitum boycott long. Nangpiji atum alongsi ilitum kham kherong pulo chokche. Hemprek nangpiji atum mati, ili arloso nangji, iu po atum mati, ington nang long nangji ma. Do nangji pai lake. Awai hai ni kaji ni pada nangton lok nangji ma. Kali ma nang ma ma. Lasi nangpi unji. Prime Minister si nangpiji, Home Minister si nangpiji, government kachari atum si nangpiji pulote, halatum along itum chuningri dam pensi, itum Hemprek alam ke chuningri dam pensi. Lasi don mali atum, isi aphone ke molo, nangtum penap, kerat amei pilo, Sertalin aningkan, Karbi Lo Kacharli Asong a conference penap ke Golden Jubilee arni lo, do-ik bomlo, penap kejutsi arni. Lasi kejutsi arni neliphan Central Committee ahin pen Thansing Timung akehai atum neliphan nangchoningri si, ye Doctor Himanta Biswa Sarma aphan nangvanpi nangji. Lasi alangli Bidya Sing akehai si dunlo lapen penap vang-ikpo. Laso kevan alongsi vangpo dak, baji hini apor, rat amei pi along nangchetongdunpo. Lapen nangtum pinpur alo, kopima pi pidunlo, lapen nangtum waidak klarsap pen ingjidunlo. Lapen ke, Karbi Anglong 1951 longlo, 52 pen ilitum charilo, pini arni anta isi ni theklongle pinang isi ka dambom. Karbi Anglong aphu kemo council along kachari. Arnisi vet si koti suri hini ra 2503 crores atangka penap dak Taralangso along anjok sompo don mali. Hamren pen chenglok dak Tarabasa, Howraghat Tinialian, tulai na tovar, 900 crores, 932 crores atangka penap anjok sompo. Kheroni pen Jirikindeng na tovar, haladak 75 crore. Lapen ke Diphu pen Dhansiri atovar, 55 crore. Amtereng pen Rongjangphong atovar, pen chenglok Jal Jeevan Mission anuttin ahem tame mesen kejut alang avarsai long nangji pu pen, laso tame kuti pharo nerkep atangka penap anjok sompo. Pangrumpet pen 2503 atangka arnisi vet anjok sompo don mali. Lapen ke laso akam asai angdeng ningkan hini angbong pen kapetang vekji aphan bor-i ponpo pusi pini Karbi Lo Kacharli Asong Ruptani Nangchengkan katalon bom ahor amei along ta neli waidak klarsap pen nangtum aphan pachini don mali. Lasi don mali atum, ningje oilo, akaprek kaprek asai angdeng dolang, lasi nangtum aphan isi vet kachiningri abang ke, Karbi Lo Kacharli Asong ansose pangtang nang, Karbi Lo Kacharli Asong ansose jekhe nang, lapen Karbi Lo Kacharli Asong along ta kaike kami nelitum, nangtum asai angdeng kedo-an along nelitum tame un-an ke nangcherap ketudunji pu ningjesi, kadokave neli ning aklong pen puthot neliphan laso avarsai nangpi apot, neli Thansing Timung akehai, lapen ke puthot Terang akehai pen danglo, Ujit Timung akehai, Sing Teron, Sing Kro akehai pen chenglok, abarim Karbi Lo Kacharli Asong amei pu pen chenglok konjungbang atum aphan an ning aklong pen chorosi, kadokave aphan ta neli ning aklong pen kardom pajirsi, neli lam checheng ton choklo, kardom.